Le petit chat timide. Un petit livre d'or aux éditions des Deux Coqs d'Or. Le petit chat timide. Image de Gustave Tenggren. Texte de Kathleen Schur. En 1961. En haut du grenier à foin d'une vieille grange rouge vivait une mère chatte et ses nouveau-nés. Ils étaient 5 petits chats tachés de blanc et de noir, effrontés, gambadants, et un petit chat rayé qui était très très timide. Tous les animaux de la ferme, ayant entendu parler des bébés minets, vinrent leur porter des cadeaux. Le lapin offrit des carottes, des laitues frisées. Le cochon apporta des pommes, l'oie des fraises enveloppées dans des feuilles d'herbe au chat. Même la grande poule grise, avec son air le plus sage, vient déposer un œuf blanc dans le foin pour les nouveau-nés. La mère chatte était ravie. Elle fit un excellent souper de carottes et de laitues frisées, de pommes et de framboises pour ses nombreux visiteurs. Et les minets se délectaient rien qu'à sentir l'odeur des feuilles de l'herbe au chat. Maintenant, il faut aller à la basse-cour remercier tous nos amis pour leurs aimables présents, dit la mère chatte au chaton un jour qu'il faisait beau. Les voilà partis hors de la grange fraîche et sombre sous les chauds rayons du soleil. Comme l'herbe paraissait douce à leurs petits pieds, et les 5 chatons effrontés, gambadants, se roulaient dans l'herbe et levaient gaiement la patte. Mais le petit chaton rayé, timide, se tenait timidement tout au bout du défilé. C'est ainsi qu'il vint devant lui la terre s'enfler soudain en un petit monticule. Puis, hop, un petit nez rose pointa. Ce nez appartenait à Taupe Joufflu. « Bonjour, dit la taupe, aussi amicalement qu'on pouvait le souhaiter. « Veux-tu venir faire un tour avec moi ?»« Oh, dit le petit chat timide en regardant timidement derrière lui. Mais la mère chatte et ses 5 chatons effrontés et gambadants avaient disparu de sa vue. « J'aimerais bien revenir vers ma mère et tous les autres, dit le petit chat timide, mais je ne sais où les trouver. Je vais te les montrer, dit une voix étrange, et d'un buisson bondit un caniche au poil hérissé. Oh, merci, répondit le chaton timide. Au revoir, madame la taupe. Et ils s'en allèrent ensemble, le chaton timide et le caniche hérissé. Le petit chaton, naturellement, baissait timidement ses yeux vers la terre. « Ouh, ouh, ouh !» aboyait le caniche hérissé tout au long du chemin. Et, bondissant, ils furent bientôt hors de la forêt. Devant eux s'étendait la cour de la ferme. « Nous voici, dit le caniche hérissé. » Ils descendirent au trot de la pente de la colline, franchirent le pont du ruisseau et coururent droit à la basse-cour. La mère chatte était au milieu de la cour avec ses 5 chatons blancs et noirs, effrontés et gambadants. Mais, d'un bond, la mère chatte fut près de son chaton timide, le léchant partout de sa chaude langue rouge. « D'où viens-tu » lui cria-t-elle. « Nous étions prêts à partir déjeuner sur l'herbe. » Tous les animaux de la basse-cour étaient invités au repas sur l'herbe. Il y avait du grain pour les poulets, des limaces pour les canards et pour les lapins des carottes et des choux. Il y avait des mouches pour la grenouille et pour le cochon, une auge pleine de pâté. Les chatons goûtaient à tout après que les autres avaient mangé leur content. Seul le petit chat timide restait à l'écart regardant par terre. C'est ainsi qu'il put voir la terre s'enfler en un petit monticule tout juste en face de lui. Et de là sortit la petite taupe grise clignant de l'œil vers le chaton. Puis elle rentra sous la terre. Et le chaton se sentit si content qu'il fit une belle culbute au milieu des hautes herbes.